Amalia. Ahora atentito, ¿eh? Que vamos a cantar un cuplé que le hemos dedicado a una plaga que tuvimos este verano pasado. Vamos allá. Porque es que no te entera de nada. Me está interrumpiendo desde que empezamos a cantar y la gente se va a marchar. El texto dice que cuando yo diga esta, tú eres la que tienes que decirle a las niñas, vamos a cantar esta. ¿Qué vamos a ensayar a veces el foco no por la cabeza de los papás? ¿Qué culpa tengo?